Teˇ geh chiˇ mvuh leh bon lawˬ le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ taˉ ve 2012 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui cehˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw 2013 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a htaꞈ loꞈ e ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve 365 nyi chi awˬ hk'aw, chi ve teˇ nyi le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ caˇ yanˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui meuˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ g'a htawˇ ve g'a k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon shiˉ naꞈ laˇ sheˍ. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo naꞈ piˇ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ shu hk'e le uiˍ la mvuh la leh, shu hk'e le hpehꞈ la tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh lo lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa geh chi hk'e lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ.